Hnub no peb yuav mus txhom ntses, yuav mus ntaus ntses nram Paj Tauv, ntaus ntses nce dej nram peb cov txiv tub kwv tij sawv daws txhua tus. Peb yuav pais txhom ntses ua si lom zem na, hnub no tsis yog pais txhom kom tau ntses os. Hnub no peb mus kom lom zem xwb na, hais tias muaj ntses tsis muaj ntses tsis paub na. Mus lom zem tej kuj tau tej mas kuj tsis tau thiab. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua tus nej ho caum thiab ho saib saib kuv Tooj Pov Thoj peb hnub no thaum pib txog thaum xaus seb peb mus txhom ntses seb puas laib ntses thiab puas yuav lom zem li cas rau sawv daws tau saib na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Nej ho pab kuv tiv tas thiab ho nyem lub tswb rau kuv thiab kuv tso daim tshiab rau tag kis los nej thiaj li pom yom. Nej cov niam cov txiv txhua tus ho saib saib kuv los nej ho, thov kom nej ho txhua tus ho muaj siab muaj zog thiab muaj ntsej muag liab tshiab mus rau hnub yav tom ntej. Hnub no peb pais ntaus ntses na cov phooj cov ywg, nrog kuv pais ntaus ntses seb hnub no puas lom zem thiab puas laib ntses li cas na. Peb tuaj txog Nab Naj na, kev ntsuab mus rau Phu Luas mus rau Pas Tauv na. No ces yog Phoos Xab Vaj yuav mus rau tom Nab Naj na. Tab tom caij tsheb mus na. Ces nej ho caum caum nrog peb mus saib peb ntaus ntses thiab txhom ntses seb hnub no ho puas lom zem li cas, puas laib ntses li cas rau peb sawv daws saib sawv daws. Yog muab na, txoj kev tshuam, txog txoj kev tshuam pais Pob Zeb Tsov thiab pais Lav 24 pais Phu Pus Lus na. Txoj kev tshuam yog txoj no pais pem, cov phooj cov ywg. Kev tshuam pais Pob Zeb Tsov pais rau tom Phu Pus Lus na. Ces peb yuav pais, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ib tsoom saib, peb yuav pais txoj kev tshuam no pais rau tom no lawm. Txoj kev tshuam no ces coj peb pais txhom ntses. No ces peb coob coob ob peb leeg, tub Vaj Yig thiab tub Yeej thiab txiv hluas Thaiv Ntes thiab tub Koob thiab. Ces peb sawv daws pais hnub no tej zaum lom zem heev na. Nyab Kwm mus yuav theej pem no mus ci ntses peb noj lom zem na. Lawv yog cov thaub tej ces lawv yog cov loo thwm. Ces hnub no peb pais lawm. Yuav theej pais. Ces yog Nab Phaub ntawm no, ces pais rau tom choj Nab Phaub na qhov no na. No yog choj Nab Phaub na, peb tuaj txog ntawm choj Nab Phaub uas lub suab tom ntsuab uas xais dees uas xais xus mus thiab xais dees uas yam no na. Choj no, choj no ces yog thoob keb uas xais xus mus na. Txog kev tshuam pais Pob Zeb Tsov lawm. Txoj kev tshuam pais Phu Pus Lus thiab Pob Zeb Tsov thiab Tab Laj. Tab Laj Pob Zeb Tsov no. Tab Laj ntawm kev tshuam uas pais rau Phu Pus Lus lawm. No ces kev tshuam peb ncaim pais Phu Pus Lus lawm no. Peb ncaim pais Phu Pus Lus, txoj kev pais Phu Pus Lus peb pais ua tim no. Roob Phu Pus Lus nej cov tsa muaj kawg lawm. No ces roob Phu Pus Lus nce saum Phu Pus Lus lawm. Yuav pais rau tom Kej Xoom, yuav pais txoj kev pais Kej Xoom, peb pais txoj kev no na. Roob nce tawm toj Phu Pus Lus lawm. Txog cov uas yuav coj peb pais txhom ntses, cov phooj cov ywg sawv daws. No ces kev tshuam na, kev pais Nab Teb. Pab no tab yuav coj peb pais ntaus ntses. Pab no pab yuav coj peb pais ntaus ntses na cov phooj cov ywg sawv daws. Kev pais Phu Pus Lus ces lem pem no lawm. Daim paib no ces npab Npab Nroj Ntxhais, ub dug no yog nram Khej Xoom na. Tam no ces pais Khej Xoom na. Khej Xoom peb pais nrad seb yuav pais txhom ntses qhov twg na. No yog Pas Tauv, Pas Tauv na, no tsis tau yog Khej Xoom, Khej Xoom nyob puag nram no lawm. Ces Pas Tauv puag nram no lawm, cov phooj ywg, kho siab tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws. Peb yuav pais lawm cov phooj ywg, peb tso tsheb ntawm Nplog qhov chaw lub tsev no ces peb sawv daws yuav mus lawm, yuav mus ntaus ntses, seb lawv coj peb mus txhom ntses qhov twg na. Kuv mam nqa mas. Peb mus na, seb yuav mus qhov twg. Pais lawm cov phooj ywg, cov niam cov txiv ib tsoom saib sawv daws, nrog peb pais txhom ntses seb puas laib ntses puas lom zem li cas na. Ces peb tab tom mus na. Pais no ces taug txoj kev me no rau nrad ces nqis nram Pas Tauv ces peb pais ntaus cov ntses no na. Tub Vaj Kwm yog tus hauv nab loj na. Peb yuav ntaus ntses tus dej no puag nram qab deg lawm. Peb mus txhom ntses tus dej no puag nram qab deg lawm pais dav tas lawm. Kuv tsom me ntsis tham mas xaj toj roob pem peb saib na. Lub roob pos pos huab tsaus nti no ces yog roob Phu Kaus Laus na. Hmoob Phu Kaus Laus cov yas ces nyob sab nraud tag rau saum laj rau sab nraud lawm. Ces hnub no pos pos huab los los nag tshauv ces pem no ces yog hauv dej. Lub roob no ces yog roob Phu Xev Loj lawm cov phooj cov ywg. Roob Phu Xev Loj na. Dej tsaws tsag pem no zoo nkauj kawg thiab, kev tsheb nyob pem no peb tuaj pem no tuaj na. Ha. Txawm lub pas ntau mas kuv rub los peb saib me ntsis na. Nws xaj zoo nkauj kawg thiab. Dej tsaws tsag zoo nkauj kawg cov phooj ywg. Hnub no pos huab los los nag ces peb tuaj txhom ntses ua si rau sawv daws tau saib na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ib tsoom saib tag nrho. Qhov dej tsaws tsag no yog kuv rub puag pem roob Phu Xev Loj xwb na. Deb kawg. Ces tij laug ntaus ntses na. Tej vas sib sib ces hwb yug. Dej twb muab vas tshoob pais puag nram ub. Yog tej vas sib sib ces tsis mas ntses lawm. Puas mas? Mas ib tug me ais. Mas peb tug. Lom zem tiag tiag li. Daws nws koj saib zoo mas ob peb tug ntses liab tw me na. Qhav kawg. Mas peb tug yom. Mas nab ya rau kuv nqa. Nws koj ntaus kom nthuav zog thiab koj ntaus. Vas sib, vas sib sib ces cov nws tsis cawm taw nws. Koj siv zog ces nws kuv vam rov qab qhaws na. Tsis cawm taw nws ua tsis mag zoo na, ib pliag kho taw dua tso. Tau peb tug na cov phooj ywg na. Ntau, ntau thaum khaub khiav koj na. Ntau kiag qhov Koj tsis tau los na. Ntau kiag thaum khaub tsis tau los ko. Cov ceev mus suab. Ces seb puas mag na. Tsis deeg li los? Tawm vas ntxeev tiaj tais. Ib pliag muab caw rau tso. Lub vas los tawm sib phooj ywg na. Koj sib zog lub vas tsis nthuav los. Nthuav loj li vas no os. Tsis muaj siab. Mas ib tug pas xab kas me lawm. Qoos tiag tiag na. Tsis yog pas xab kas paj paj los ntsia tsi ne. Tus no ntsia tsi ne. Paj paj kawg zoo nkauj kawg los twb yog ntsia tsi. Tau plaub tug. Cov phooj ywg. Sib puas mag lawm. Koj ntaus nram hav nrad mag tiag. Mag ib tug pas xab kas thiab lawm. Mag tiag tiag. Ntawd rau no. Mag ib tug pas xab kas zoo nkauj kawg. Ntsawv kiag hnab no lawm. Ces lawv ntaus qhov twg? Li koj mas koj tau tuav hauv vas os. Los no ntshe tsis khwm os. Vas no, vas sib daug. Ntau nram hav nram pob ntoo. Vas no puas mag lawm, rov qab ntaus qhov qub nram hav zog no na. Ua mas niag, mas niag ntsis txaij lawm. Mas tiag tiag lub pas na. Dhia xwb. Lawv muaj peb tug neb yam no na, ces phooj ywg na. Ntxoov pab ntau. Mas niag me os. Los tim no mas ntau ceg na no. Los, los ntawm no los ntau ceg ntawd na. Mas ib niag no. Mas tus no na, khaws kiag los. Txhob nti mas. Cov ntses no cov rog rog uas ntxim qab ntag. Cov phooj ywg os, cov ntses me ais no na. Lawv xwb twb tuaj ntaus. Mas ib tug no na. Mas ib tug me tas thiab. Mas ib tug no na. Ob tug. Ib tug, tus no. Tus thib ob rau hnab na. Mas niag me ko ne. Niag koob yog pom chawj. Niag koob ces laib kib niag no thiab ne. Ua mas peb tug no na. Lub pem no na, mas ntau tiag tiag ho, saib na. Nej tsis los nrog kuv saib os. Kuv tau nab yam ho. Koj yuav ib tug poob na. Dab ntxawg. Mas peb tug lawm, tus ntsaum hnab no. Ua no ntau ces kuv lub fais tas xwb os. Ntau ntse lom zem kawg lawm cov phooj cov ywg sawv daws. Tus loj loj daig khau no lauj. Cas cov loj daig khau tib si lauj yom. Cas koj tsis ntaus ib hnab yav tuaj tes na. Ntaus pem los. Tus no mas tus loj tiag tiag lawm. Yog no mas tus loj tiag tiag lawm, mas tus pas xab kas ntag lawm. Loj nkaus ib xib ntag. Tus no mas ntaus los mag npaum txhom los tau npaum ib, tus no tus ej tshaj. Pab khaws ntse pem yuav yeej pem. Hais tiag tiag. Nyuam qhuav tuaj ntaus xwb peb ntaus tau peb tug hauv qab kawg no na. Ntaus tau peb pas xab kas thiab ntses liab twg thiab ntses txaij na. Zoo nkauj kawg cov phooj ywg. Hnub no saib peb ntaus hnub no ib hnub tsaus ntuj seb yuav ntaus tau npaum li cas thiab yuav lom zem npaum li cas na. Sawv daws tab tom ntaus zom zaws. Nej ntaus kom nej nyoog kuv mam los ntaus lawm. Ntaus nuj ntws puag nram no. Ntsis txawj nplob khib a. Cas dag kuv los tsom ntev los fais tas ne. Ib tug pas xab kas, ib tug ntses liab twg, ntses txaij khawb. Yog nram no tseem nqa tus loj loj nram no los thiab. Tab tom pov kiag los thiab lauj. Tas tseeb. Lom zem tiag tiag. Laiv kiag ib tug pas xas kas luaj nkaus ib xib thiab na. Lub no laiv ntau kawg thiab yog. Ok kawg lawm. Mas kawg mas kawg. Nej tas Hmoob rau puas yog? Tas Hmoob rau mas ok xwb. Tso tom na, txiv hluas. Yog tsis pom ces dag xwb os. Txhob nqa siab yam ntse dim tas lawm thiab. Mas kiag tus loj no pas xas kas ntag na. Mas kiag tus pas xas kas ntag. Hmo no hnub no mas tej zaum ib leeg tau ib tug ntag, peb kaum tawm leej. Tab tom daws ntses mag Hmoob na. Mas kiag ib niag tom no thiab na. Tua ntxwb los tsis pais ub, no lom zem tag mus no tseem pais dab tsi no. Mas kiag niag pom los lawm. Txoj kiag niag thoob no, cov no peb ho tuaj txhom cev dej pem no na. Peb tuaj txhom pem cev dej pem no cuab Hmoob ces coj qis txoog xwb na. Twb ntau lawm ob tug no na. Ib tug no na, paj paj na. Ib tug no thiab. Ub, mas twb cov paj paj ntxim qab xwb na. Tau peb tug hauv kawm lawm. Kawm muab tso ko. Tso khuam rau pob ntoo ko. Ub, mas kiag ntawd thiab. Mas kiag no thiab lauj. Ub, mas tiag tiag. Pem no zoo nuv tshaj yog. Mas kiag niag ntawd. Mas niag loj tom no lawm. Niag koj ntsia tsi na? Paj paj los kuv mam rub, kuv nyob deb los kuv mam rub los. Ub, tus tom no loj thiab na, paj paj na. Tus no, tus ko luaj ib xib thiab na, tus tom no na. Loj tiag. Tab tom daws. Mas mas dawb vog yog. Ua, tsis ncaj pob ntoo no thiab. Mas tiag. Peb ntsia yog. Lawv ntaus kiag lawv niag paj paj loj tiag tiag. Ua yog, dawb dawb vog. Tas tswv, peb mas luag xwb xwb hnub no. Ua yog, rov qab mag dua thiab lauj. Ua ntsa lawm tod. Txhob ntsa tsam cov hauv nyiag. Mas mas daws tiag lawm. Peb yog daws ntses ntawm Hmoob no xwb tsis ntaus li na. Tib co paj paj tus, tib co paj paj nkaus xwb. Tab sis cov no thiaj li os, yog cov loj loj peb tsis laib ntses os. Lub moo loj zog mas lub puas cuab puas tod. Puas tod koj nyuag loj zog. Ua zoo dim zog yog. Ib tawm nrad ces peb phov no xwb ces noj tsis tas na. Mas mas. Tus no yog ntses paj nuav qhaum lawm tus no na. Tus ko ntses pob txha. Muaj ntau yam ntses paj nuav qhaum li ntses. Tsa tod sob. Kuv mus saib tus no ntag kuv yog. Ho yog. Co ntoo ntws tod lawm. Mag tiag cov ntiv rau ntws tod xwb. Tas tseeb ntuj, tas kuv tsis nco qab nqa npev xeem tuaj kuv lub tshuav roj tsawg tsawg xwb. Kuv xis dhau. Tsa tus ko tij laug. Mas tus loj loj ntawd. Puag tim ntug thiab. Mas tiag tiag, ntxawm tsa siab nyuag. Mas tiag tiag. Maj kam mag pem koj pob tw thiab yog. Mas tiag tiag, Hmoob yog ua ib cag xwb. Mas tiag tiag. Mas tiag tiag yog. Mas tiag tiag. Tom no mas dai nplawg ntias xwb yog, Hmoob kauv tas li os. Los ntses tiag tiag, mas tiag tiag tom no. Tom no dai nplawg ntias xwb, puag ta kuv tsa na. Ua yog mas tus loj yog. Ok kawg cov phooj ywg, hnub no ces lom zem tiag tiag tsis nco qab tshaib plab, tag kis kuv tsis noj mov kuv nco qab tshaib plab li na. Ua kuv xav nyiag ntses loj no. Mas tiag tiag. Yog ntau pem los ntuj. Mas tiag tiag thiab. Mas tiag tiag cov phooj ywg. Lom zem tiag tiag. Tab sis kuv ntshai peeb os, yog muaj peeb ces kuv nyoog. Xa Hmoob laus laus Hmoob ploj ploj tej no. Ua mas tiag tiag ces yog. Mas tus loj los. Yuav dim, yuav dim, yuav dim. Zog tus no yuav dim. Cov no nti tom no. Mas tiag. Mas tiag tiag, daws tus loj loj ko kuv tsom saib. Tus loj loj ko mog. Mas tus loj loj no thiab. Khaws tus pem no rau yawg. Tus no ntses. Ib ncig kuv plaub hav dej thiab mas nyuaj siab na. Mas tiag tiag, tseem dawb vog no lawm. Mas tiag. Hmoob na yog. Tau ib qab kawg nkaus. Mas tiag tiag cov phooj ywg. Mas tiag. Mas tiag. Mas mas, nti. Rov qab, Hmoob rov qab coj nuj ntws lawm. Tid mas mas ntau ntau tiag tiag tim ces kaum no. Mas ti nkaus ntug lawm. Tus ko loj tsuas tus ko mas thiaj ntxim qab os. Cov Hmoob no nej yuav ib qai cas na? Ib qai 1 xees no. Nkauj tiag tiag. Tus me ntxhais no daws ntses na, nws me me ais xwb tab sis muaj muaj siab tuaj txhom ntses na. Daws ntses coob coob xwb na, nws yuav caum peb tuaj txhom ntses thiab nquag kawg lawm tus me ntxhais no. Tso kawm koj, mas kiag tus paj daws kiag lawv tus ntses na, zoo siab kawg. Mas kiag ob tug no no, zoo nkauj paj paj xwb na. Maj mam hle los pem taub hau no. Ntxhais daws keej kawg thiab, tus me ntxhais no nyiam tiag tiag hais txog nrab ntses xwb. Txawj daws ntses kawg thiab na. Me no twb keej loj thiab. Tau kiag ib pawg no thiab na. Tau kiag ib pawg no. Ces kuv mus tso lub kawm peb saib thiab na. Ub, laib kiag pawg, tau kiag pawg no thiab yog, pom no pas xab kas na. Ho cov hauv kawm no mas paj paj nkaus xwb na, cov hauv kawm no cov rog rog ntawd. Cov no ci mas qab hwv cov no. Cov no tau ntau kawg thiab. Zoo coj mus tso pas ntses kawg. Tab tom rau taws cov no. Yuav ci ntses noj su na, yuav ci ntses noj su rau qhov ntawd tshaib plab lawm. Tab tom rau taws, hnub no ces peb noj cov ntses tshiab tshiab qab qab hauv pas tauv no xwb ntag na. Tab tom ntaus thiab cuam vas zom zaws, hnub no peb los zem kawg peb coob tiag tiag. Noj ntses thiab tuaj txhom ntses mas tuaj coob no thiab los zem no cov phooj ywg na.